Hercules! Tinapalabas, nairwar ni Hercules da Jinky Kanben, iti balay ni Bruhila iti kabakiran. Saan meten nga intuloy ni Bruhila asinurot ida? Gaputa adda na angot na at tao nga mas asidag iti balay na. Ket isudan tinakaiturungan ti atensyon na. Nairwar ni Hercules dagiti ubing manipod kabakiran ngem naisukat da kandra ken glory a balod ni Bruhila. Pinakan na daytoy iti taraon apang paamo ket imamo dagiti dua ken kuana. Gapo iti dayta amin niya ibaga ni Bruhila ket tungpalenda. Itagagayem denggen tituloy ti serye tayo ita lawas Ana Paul 1. Dagiti ubing amapukpukaw. Dito'y drama tayo. Hercules! Darasong! Anay ko, di na kay guyod nanang. Masagsagitanak. Di ka patay-patay amag na. Ha? Dala na mapan ni Jay Bakir da ito'y nanang. Wan, mapantay Jay Bakir. Isuan ikan sumanao. Darasong timag na. Apay mapantayo Jay Bakir nanang. Delikado Jay. Ada bruhay Jay. Agawa ang di timag na. Saan? Diyak kayat nanang. Di ka kumuntra. Ano kontra na? Dakas naramidakan ka. Ala, magna ka. Darasong! Ay! Di na kay guyod nanang! Nanang! Nakadanon tan dito'y Bakir. Nanang, anya ka diti aramidan ta diti Bakir. Kanapi akas lang nagbaliw ka. Nanang, apay ka di nga katawa ka. Sa bali pa iti katawam. Ang gawitan, diyak kayat diti Bakir. Masayop mo ka dito dyan na banglo. Nanang. Nagbanglo. Makapabisin ti banglo na. Hala, Intan, mapantay ti ayan ti na banglo at taraon. Nanang, ang gawin ta ko ma. Sana mabalin! Intan, surutan na. Di ka aglibas. No di mo kaya't adakas ti mapasamakan ka. Nanang. Intan, Jinky. Agtulnog ka, Wen. Agtulnog ka kanyak nga inam. Ala, mangan kayo itinaimas at taraon ko. Di kay agbabain. Agbusog kayo. Wen, Bruhila. Paggugustok ti taraon mo, Bruhila. Apay ngayon suplida kami kani Benditoy. Agawid tayo nanang. Da kayo aduang nga ubing. Agtalinaed kayo dito'y balay ko. Kat saan kayon makarwar dito'y. Ala, Kandra, Glory, mangan kayo lata iti taraon ko. Naimas dagiti taraon ko. Wan, Bruhila. Wen, Bruhila. Sige laeng, mangan kayo. Ado, titaraon ko nito. Naawatan nyo kaditi imbaga, da kayong adwa nga adipan ko. Wan, Bruhila. Matumpal, Bruhila. Sige, rumwar kayon dito'y balay ko. Kat aramidan nyo ti imbagak. Di kay agdanag. Supapakan kayo iti ado a kinabaknang. Apaman nga agbaligi kayo. Matumpal, Bruhila. Aggunay kayon. Kat aramidan nyo ti imbagak. Agisaknap kayo iti kinadakas. Puuran nyo ti amin ababalay. Aging gang agdisnudo ni Hercules. Amangitad iti kalkalikaguma. Wan, Bruhila. Aday ta,
napuuranan ti balay ni Bakat Imang. Wan, Kandra. Awanan pag naudan ni Bakat Imang. Isaruno ta apuuran ti balay nila kay Iko. Amin ang makita ta kalapaw. Puuran ta. Aramiden ta dayta. Kas pagayatan ti amo ta. Ayawan dan di balay ikaw. Di mapo, Herman, napuran. Kaya ka mo sino tinangpur. Ay, kasi no ngay nga tatawanan bae na ng puri ti balay mo. Kaya ka mo, Herman. Amen nga di ka magnapuran. Kasi kamay, bakit ika? Kasano ang pagitan sa dinuitan ti pagturugan. Ay, di kalapaw ko! Mapupuran! Di kalapaw ko! Sabsaban yaw! Ay, santay! Ay, kanya tinaramid mo ti balay mo. Ayawan ni naramid ko! Adalang por! Imbag ta nakawara ka dagos! Ay, nay, apa yan? Ay, awahan yan di kalapaw ko! Hindi mapon! Ay, agraman kawas kan ulas ko! Ay, wala raw. Ay, unay betan. Asino nga tinangpur iti kalapaw mo. Ay, jaka mo! Ay, awanan ti kalapaw ko! Eh, pag naadak nga itan! Ay, umay kapay lang iti balay, may. Ijay kapay lang ngagnag. Ay, kasi kamay. Uray ti kalapaw ni Apong Imang, napuuran mo't. Ay, anya metan. Asino nga ingata tinagpuor. Di dala maasan iti kaskada kami. Asan na makabaal. Bayan yaw, taduktalak, no asino tinagpuor. Way, napok. Saan na saya ti kasta nga ramid da? Awanan ti kawas ko. Awanan ulas ko. Agraman plato kan aminan. Ti importante, si bibiyag ka, lakay sante. Bayamon dagiti gargarit mau. Bayam, taikan kay ti kawis mau. Agraman kwartak, napuran. Sayang dayday. Kas iti nakunakon. Importante, si bibiyag ka. Saan ka nairaman ang napuuran? Ate ta, napuran manan ti may sapay a kalapaw. Puuran ta amin na kalapaw. Wan, iti kasta, maragsakan ni Bruhila. Umay ka, puuran ta manan ti sabali pay a kalapaw. Manang Kandra, manang Glory, da kayo? Adan ti kabusor ni Bruhila. Da kayo ti agpupuor? Wan, puuran mi amin na babalay ditoy. Agraman tattao puuran mi. Kasta ti pagayatan ni Bruhila. Nagpaaramat kayo kan ni Bruhila? Anya ko matibibiyang mo? Saan ang mabalinde toy? Kan ayan dagiti anak yaw. Apay ajak makita ida. Napanak ka dagiti babalay yaw. Ngamawan da ijay. Adada iti ikot ni Bruhila. Matay da ijay. Saan ang mabalay na? Ita, no kayat mo ida nga ispalan. Yagmon kada kami ti babato. Katruk atan min dagiti balod ng ubing. Awan kayo iti bukod yu panunot. Kandra, ikantay ti pagnakmanap. Ha! Di mo narik na ti danog kwa na pigsa. No kasta, siyak mo't.
Tapno sumardangan ti adda kada kayo akinadakas. Umay kayo niyo! Nakapigpig sa Umay kayo! Saan ang mabalintyan aramidan niyo? Ay, apa yan, Hercules? An-anwam da kita babae. Ul-ulo demet idan. Apang, mangisagana kayo hindi talay. Ha? Ay, talay. Ay, Un, apang, agawaan niyo! ay, mamit ka. Rukatan da kami ditoy! Rukatan da kami! Patayon ka, Hercules! Apong, saan nyo nga itulog ang makarukat dagitoy adwa? Wen, napok. Saan da makarukat? Kaputa uray la talo at talay ang nagpupuskol tinaigalot kadakwada. Makamu kayong kadakwada, apong. Nasken ang maispal ko dagiti ubeng ang mapukpukaw. Imbalot ida ni Bruhila. Ha? Asino nga, Beng? Da jinky kan Ben, apong. Ha? Isuda manain. Kasano abalod manin ida ni Bruhila? Insublimi iday je bakir. Agyan da jayon. Aging kat maudi nga anges da. Ay! Nagdadakis kayo nga ina. Naramid yun ay takadagiti anak yaw. Apong, adada ita itipan nakabalin ni Bruhila. Isuan aramid dati kasta. Malapok. Inkay spalin dagiti obeng. Sakbaya bala daw ti aming. Una, apong! Hey, da kayo gayam tinangpuri ti balay ko. Apay na arami juti kasday. Kalbo ala ka. Sumumpat kayo. Gaputa dayta ti pakaragsakan mi. Ngam apay asaan ka anairaman anapuran. Total, lakay kamatan. Awanen serbim iti daytoy abiyag. Anya? Ngam urayam, lakay sante. Tapuuran kanto si bibiyag. Huston, lakay santay. Saan mo nakasarsarita dagita, babae? Tagballa dagitan. Si Kati Balla, lakay Herman ngang dod. Ha? Ay! Saan nagang dod? Kadigdigos kunto pa'y nagbangluak. Aya, alaman nga rod lakay Herman. Tapno mamati kami anabang luka. Rukatan da kami ditoy. Ay! Amom kadi anakatataer ka lakay Herman. Ay, permi Nang runa, nurukatan da kami dito. Sige nga raw, rukatan kayon. Ay. Lakay Herman. Di mo idarukatan. Patiray ukan da kalaan. Ay, amok Sa mo ko na arukatam ida. Kun kunak lang mata. Dagita babae. Asawag to pa ida. Alan lakay Herman. Rukatan na kaming ditoy. Kat mabalin na kaming ton nga asawaan. Lakay Herman, kukwa na kami ton apaman amarukatan na kami. Ay, nagsayatan, malangarudain, rukatan kayo. Ay, saan? Lakay Herman. Mamati ka la adagusen. Kung kunadalaan. Ay, amok Sa mo ko na arukatam ida. Kun kunak lang mata. Hoy! Da kayo adwa babae. Agtalinaid kayo laing dito'y anakarakad. Kat urayan niya pa iti sasawin niyo. Saan da kayo arukatan? Rukatan da kami. Ikanda kayon to iti kinabaknang. Pangalahan nyo kumamat iti kinabaknang ay. Alakit dahin lakay Herman. Umadayutan kadakwada. Wen. Agtalinaid kayo asirarakad. Da kayo ababae. Dito'y Jinky, dito'y ti pagnanta. Sigurado ang makarwarta dito'y. Ang mga nusan ang pagruwaran day ta sirkanta. Makamuditan.
Basta mangkita tayo ti mabalinta pagruaran. Maputengak, Ben. Umay kan. O sige, sumrok tangaron di tari daw. Parang makarwartan. Antay ta, nailukat kon. Umunagtan. Hap. Dito si Prakanta, Ben. Hindi kayo makarwan dito. Kasano itan? Da kayong adwang ubing. Makita yo ka diti agburburak asinoblan. Ha? Apay dayta. Anya ti ilotom dita ang bruhila. Da kayo ti ipisok ko dita. Sana matay kami no kasta. Kasta talaga ti mapasamag. Gapo ta saan da kayo akailalaan ni Hercules. Saan? Rukatan da kami dito nakairakutan mi. Nagdagas ka. Brugila! Oh, aday tanti mangispal ka da kayo. Ni Manong Hercules. Ngam saan nagbaligi? Brugila! Anya ka di talaga ti kayat mo mapasamak! Agin didiam mo kapaylaang Hercules. At damot gayam kun kunang mo. Parwarang dagiti uping dito'y balay mo! Kadata ti agsangaw! Saan ang mabalin? Kas makitam, nakarakad da. Basit la abidot mo, Hercules. Maipisok dan iti sinublan. Nasken ama ipatog ko ti linaon ti sinublan. Tapno awan ti madangran kada Ben kan jingke. Medyo adayo da jingke kan Ben iti ayan ti sinublan. Iswasan da amaan ano no bilang. Oh, apay anak kamot talang kadita, Hercules. Yagmon ti babato. Tano saan? Ipisok ko dagiti ubing dita sinublan. Mabiit lang! Umasidugak, bruhila! Iti kasta, sigurado ang mayawat ko kan katibabato. Agtong palak iti imbagak, bruhila! Itata nakasidagkan. Mudto yan ti babato. Itan! Apay ngayon patog mo ti sinublan ko. Patayin ka! Bruhila! Agtulag ta! Di na kon maalilaw, Hercules! Dumngag ka, bruhila! Sakbay nga itad ko kan katibabato. Naskan aparwaran tapay dagiti ubing dito'y balay mo. Nalawag ka de! Di na alilawan! Tulagan ti addanakam na ito'y bruhila. Napatpatag ti biyag dagito'y nga ubing. Ngam ti babato. Maawatam ka de! Isu nga itad ko kan katibabato. Basta parwaram dagiti ubing. Saan ang mabalin? No kasta, saan mo ang maala ti kalkali ko gumam? Uray matay kami atalo ditoy. Awan magimulam. Ngamain, numatayak. Agpukaw matan ti babato. Maawatam ka de. Anya! Isung agtungpal kan kanyak, bruhila. Parwaran ta dagiti uping dito'y balay mo. Anyapay dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, di yu liway na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapolwan. Dagiti ubing ama pukpukaw, dito'y drama tayo, Hercules. Insurat kaniti direksyon ni Bergie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Logitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.